Sono abbastanza madonna. Ci mettiamo per terra, meglio che stiamo qui. Vediamo come si deve